La genuoi de maljuna ŝi. Maljuna ŝi eklaboris kiel servanto en la familio Kao jam en siaj 15 jaroj. Li laboris diligente kaj ĉiam faris sian laboron rapide kaj atente, sen plendo aŭ malkontento. Do li tre plaĉis al gesinjoroj Kao. Iutage la suno jam leviĝis alte en la ĉielo, tamen maljuna ŝi ankoraŭ ne ellitiĝis. Tio estis kontraŭ lia kutimo, ĉar li ĉiam ellitiĝis plej frue en la mateno. Alia servanto iris al lia ĉambro por vidi, kio okazis. Komence li frapis je la pordo, kaj poste li pategis la pordon, ĝis maljuna ŝi eliris, ŝanceliĝante, kun esprimo de granda doloro. Kio okazis al vi je la kruroj? Mire demandis la alvenento. Rigardu, miaj genuoj ruĝiĝis kaj ŝvelis. Eble mi suferas de furunkoj, diris maljuna ŝi, kuspinte siajn krurumojn. Li daŭrigis. Mi havis strangan sonĝon lastanokte. Mi vidis centojn da angeloj. Du el la plej grandaj angeloj sin ĵetis al mi kaj mordis min je la genuoj. Tio tiel dolorigis min, ke mi vekiĝis. Mi trovis, ke mi ne plu povas moviĝi. Jen kial mi ne povis rapide malfermi la pordon. Sinjoro Kao diris, tio estas kurioza sonĝo. Ĉu vi scias pri la kaŭzo? Maljuna ŝi iom pripensis kaj respondis, kiam mi estis 20-jara, mi havis nudelan vendejon en Tungkuan kvartalo. Mia angila nudelo estis fama kaj bone vendebla, do mi devis mortigi dekojn da angiloj ĉiutage por kontentigi la bezonon. Post 30 jaroj mi jam akumulis grandan sumon. Enuiĝinte pri la nudela komerco tagon post tago, mi decidis investi. Mi komencis akapari oleon por elvendi je pli alta prezo, kiam ĝi estos en urĝa bezono. Ĉio estis preta, tamen subita brulego okazis en mia tenejo, kaj elperis min. Mia havaĵo de 30 jaroj cindriĝis dum nokto. Mi havis nenion ĉe mi, jen kial mi venis al vi por labori kiel servanto. Ĉu vi opinias, ke mia sonĝo havas rilaton kun miaj genuoj, sinjoro? Demandis maljuna ŝi. Tio estas nur sonĝo, ne maltrankviliĝu, mi donos ion al vi. Sinjoro Kao elprenis medicinan ŝmiraĵon faritan laŭ speciala recepto de sia familio, kaj ŝmiris ĝin sur la genuojn de maljuna ŝi. Momenton poste la genuoj de maljuna ŝi pliboniĝis, kaj li kapablis piediri. Sed post nur pluraj tagoj li denove suferis de furunkoj sur la genuoj. Maljuna ŝi ne plu kapablis ellitiĝi por malfermi la pordon. Oni povis fari nenion ol eniri tra la fenestro. Li montris siajn genuojn al ili. La carno sur la genuoi prescau putrigis cis liai ostoi. Venos mia fino, li plorgemis. Ili denove venis al mi lasta nocte. Dolorege, mi ne povas euteni plue. Si mortis de doloro post quelcai tagoi.